Moin tosamen, ik bün weer, de Harm, to de absolut letzten Deel hier op de Tunxdorf-Koort. Wi trecken üm. Dat is hier jetzt mit een von de letzten Touren. Denn hebb ik alle, wat ik so infohren hebb, verköfft. Ja goot, Stroh un Silage un Gras, dat vergeten wi. Un de Hackschnitzel, de laten wi ok dor. Dor sünd wi nich anweden. De hett us nich höört. Dat laten wi mal so. So, jetzt is dor noch ene Tour in för us Affohrer, 36.000, ik glööv, dat kriegt he noch. Un dat weer 't denn. Denn hebbt wi hier alles erledigt. Denn mööt wi noch disse Geräte verkopen, us dat Fohrtüüg afhalen, wo ik mit op de annere Koort kumm. Un denn weer dat hier, ja. Dat maakt wi jetzt in dissen Deel maakt wi dat jetzt hier. Un ik bün ja mal gespannt. Ik mutt ja, man hett mi seggt, ik mutt ja dör en Tunnel un denn kumm ik op de anner Koort. Dor bün ik ja gespannt. Dor bün ik ja echt gespannt, wat dat word. Ja, hier in den Busch, dor sünd wi nie anween, ne? Aver wi hebbt hier mit dissen LKW un mit den Affohrer hebb ik hier stramm 2 Stunnen Röven, Raps un Tuffels affohrt. Ik segg et jo. Un wenn ji boven kiekt, 1.300.000 sünd wi torechtkamen. So, he haalt de letzte Tour. Un denn weer dat. Denn geiht nu op de Oldkark-Koort, ne? Altkirchen, Platt Oldkark. Oder Oldekark. Ik bün ja mal gespannt. Nee, ik hebb ja, glööv ik, ok al vertellt, op de Koort, dor gifft Masse Nees, wat mi interesseert. Un mit LS 15 geiht ja jetzt so langsam to Enn. LS 17 kummt ja. Un ik glööv, de Monate, de verbrengen wi denn op de. Un wenn dat goot löppt, spöölt wi de natürlich wieder, ne? Dat heet ja nich, dat hier Sluss is, bloots wiel LS 17 op den Markt kummt. So. Afgeladen. To Anfang, as wi anfungen sünd, Tuffels aftofohren, dor gaff 't noch 19.000 för 'n LKW Tuffels. Un jetzt kannst du ja unnen sehn, ik hebb jetzt den Pries richtig in den Keller jaagt. So, ik fohr ok nich mehr na 'n Hoff torüch. Ik will dat nich mehr sehn. Ik fohr direkt na 'n Landmaschinenhändler. Swiene verkopen un Kompost-Eer verkopen, süht sik dat so. So, he is dor. Den Trecker muss ik dor henstellen. Wiel ik hebb vergeten, in den Kurs hier en Haltepunkt intosetten. Dat de anhollt, sünst weer de mi so in Kreis wiederfohren. Dat wull ik ja nich. Seht ji, allens is schier hier. Richtig flietig ween de letzte Stünn. So, letzte Runde. Hä? Aver dat steiht ok noch vörn. Warrt ok nich mehr beter. Op disse Koort warrt dat nich mehr beter. Oh, halt! Doch, dat is de Rest von Schützenfest. Na, segg blots, dat geiht hier nich mehr in. Ja, doch. Ja, leve Hoff, dat warrt. Ah, jüst so. Heff ik dor nich en Frontgewicht an? Nee, goot. So, Olle, du kannst de letzte Tour maken. Süh to. Ik bün dor. So, nich mehr na 'n Hoff, nich torüch. Weg, weg, weg. Un ik fang denn mal an, de Geräte to verkopen. Allens, wat hier drup is, weg. Ik mutt den Claas nich verkopen un den Hänger. Aver de 10.000 Öcken lopen so nich. So, dor bün ik. Dat dor achtern is dat Gerät, wo ik mit op de ne'e Koort kamen, hett man mi vertellt. Besünners disse Schauh, dat sünd de Schauh von den kleinen Muck, wie dat weet, de so gau rennen kunn mit de Dinger, glööv ik. So, mit de bün ik hier, de heff ik sülvst köfft. Ik heff ja Masse sülvst köfft. So, seht to. Wat heff ik dor denn för 'n Kennteken? Ah, de weer gor nich anmeldet. Oh! Verkopen. Verkopen. So. Jetzt gahn wi mal in de Garage. Den Kollege. Ja. Du. Verkopen. Ja. Du. Verkopen. Verkopen. So, den nächsten verkopen. Okay. So, jetzt mutt ik foort oppassen hier. Dat is een Ding, dat dür ik nich verkopen. Sünst heff ik de ganze Röven op de Straat liggen. Du ok verkopen. Ja, dor kummt wat binanner jetzt, ne? Dat Geld müss ik ja egentlich oftrecken, ne? Aver weer op den Hoff, as ik den köfft hebb, un fertig. Hopentlich heff ik den Trecker noch nich verköfft ut Versehn. Dat weer ja dusendmal Mist. Na, kaamt wi noch na de 2 Mille hen? Dor bün ik ja mal gespannt. Den Claas heff ik noch nich verköfft, ne? Ach, den heff ik lehnt. Ja, denn torüchgeven. Ah, Mist. Un verkopen. Oh Gott, 19 K, du, dat is ja. Woveel heff ik dor denn von? Wat? Oh. Wo steiht he denn? Ik seh de gor nich. Wo heff ik de denn stahn? Wo steiht de woll? De dor? Aver wiss wat? Eerst hier torüch, dat weet ik jetzt nich. Dor weet ik jetzt ok gor nich na söken hier, de hier. Verkopen. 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 Wat ik all för 'n Schiet hebb. So, dat warrt. Hier is all weg. Un he is noch ünnerwegs. De letzte Tour. Schaad, na de 2 Millionen bün ik nich mehr henkamen. Oder hier, Moment. Ik hebb ja noch twee Geräte. So, Affahrer, du büst entlaten, dien Geld kriggst du nächste Week, grotet Ehrenwoort. So. So. Verkopen. Na, kiek es. Oh, de hebb ik beleent. Oh, shit, dor krieg ik nix mehr för. Un du hier, de kann ik ok noch verkopen. Ja. Wo steiht de denn? Ach, is egal. Eerst de torügge, so. Torügge. Ja, allens weg, nix mehr dor. Nee. Ach doch, ik kann ja noch springen. So. Starten. So. So, ik sull ene von de Tunnel nehmen. Ik kann den nehmen. Ah, ik nehm mal den wieder, en Tunnel, de wieder weg is. Na, gauer geiht nich. Oh, dat. Hebb ik de Handbremse antrucken oder wat? Dor geiht bloots 15. Schaad, ik hebb mal 'ne Koort hatt, dor gung dat gauer. Nee, also dat is mi to langsam. Aver dat gifft noch 'ne Mööglichkeit. Nee, dat is mi to langsam. Dor bün ik to lange mit ünnerwegens. Also fröher gung de mal gauer. Ik maak dat anners, ik maak dat anners. P. Garage. Dat Rad verkopen. Verkopen. So. Jo. För 37 Öcken. Un jetzt kummt P. Denn. So. De worrt en bietjen ümbaut. Oh, ik miet de bloots, genau. In miene Lieblingsfarbe för ene Stunde. Mieten. Okay. Torügge. So. Ey. Ja. So. Kumm ik to langsam? Ik krieg ja sünst gor keen Geschwindigkeit drop. So, Landmaschinenhändler, weer fein, mit di tosamenarbeidt to hebben. Ik bün weg. So, jetzt nur den Tunnel un denn geiht dat raus hier. Ah, jetzt kummt mien olle Hoff. Ik mag gor nich henkieken. Dor geiht he hen. So. Tunnel is in de Richtung. Nee, hier is keen Tunnel. Oh. Dor heff ik mi aver verdaan. Ik bruuk den Tunnel. Wo is de Tunnel? Ohne den geiht dat nich. Ik mutt en Tunnel hebben, sünst warrt dat nix. Kerl, ik bün so ruhig, wiel ik nervöös bün. Ik weet nämlich, dat de Tunnel dichtmüürt is. Un wenn ik dor vörknall, wat denn? Is so de Bahnsteig 7 3/4 oder wat? Is hier denn de Tunnel? Irgendwo is hier en Tunnel. Hier is ok keen Tunnel. Hett funktioneert. Bün ik dor? Aha. Also, dat lett ja nich na Tunxdörp. Also schient et funktioneert to hebben. Ik fohr mal wieder. Ik bün ja neegierig. Also, ik glööv, et bollt, wi köönt ja mal, ik bün ja blööd. Ja, et funktioneert. Ik glööv, dat is de Koort. Altkirchen. Mien Geld 2079 weern, nu sünd 2.041.728, dat is egal. Hett funktioneert. Wi sünd dor. Wow. Aspach. Ach nee, wo de Cognac weer, dat weer Asbach, ne? Nich Aspach. Wo geiht denn hier hen? Hier is nix utschildert, dor is wat utschildert. Schwienehof un Obsthof. Wat is dat hier? Aldi oder Lidl oder wat? Aushilfe gesucht. Aha. Na ja, denn helpt jo man sülvst. Ik söök hier en herdenlosen Hoff. Wat is hier? Is hier denn en Hoff? Wat is dat hier denn? Hier is de Swienehoff. 355.000. Sie umfasst eine Schweinefutterproduktion. Also, man kann dor ok Swienefoder herstellen. Aha. Kann ik dor över? Wi mööt even versöken, dor hen to kamen. Nee, geiht nich. Mist. Ja, dor mutt ik mal sehn. Ik weet ok ja noch gor nich, wat ik mi hier as eerstes koop, ne? Oh, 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 oh. Wie ji seht, ik hebb nich mogelt, also Feller hebb ik hier nich. Seht ji dat? Keen eenziget Feld. Nich, dat ik mi hier noch so bereichern will hier. En Ünnerstand, wa? Aha. 'Ne Iesenbahnbrügge. Dat is 'ne feine Brügge worrn hier. Wat is dor ünnen denn? Mutt hier mal kieken. Ja, aver weet ji wat, bevör wi hier glieks wieder kiekt, söökt un doot, ne? Komposteerde. Wo bün ik denn hier? Wo blink ik? Ik weet gor nich, wo ik bün op de Koort. Ach, dor. Ach, dat is seker den Obsthoff. Aha. Ja, dor staht ok Bööm. Wat mutt man hier denn anlevern? Dat weet ik doch foort in to Kenntnis nehmen hier. Komposteerde. Wat steiht dor denn? Hier, dor gifft ja immer interessante Saken to kieken egentlich. Nee, dor gifft gor nix to kieken hier. Kiene Paletten, bloots Komposteer, wa? Stimmt gor nich. Wat is dat hier? Water, wa? Aver ik nehm mal an, dat Water. Oh, hier, dor löppt 'ne Pumpe, seh ji dat? Hier, dor. Genial. Ja, aver wie, wat, wi maken wieder in'n nächsten Deel. Wie ik röverkamen bün, hebbt ji ja sehn. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat hest du denn opfreten? Denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op Platt, ab sofort op de Altkirchen, op de Oldkarke spööl. Wat dor? Wat is dor? Hier, dor is en Utrufeteken, dor kann man wat kieken. Aha. Dor steiht et. Wasser, Kompost un wi kriegt Appels. Un Water is los. Aha, okay. Denn weet wi Bescheed. Ja, wie geseggt, wi seht uns in'n nächsten Deel. Bit denn. Winke.